Halo guys, kembali lagi di channel aku. Kali ini aku bakal buka kado yang part 2. Itu bukan ini 14 Agustus aku habis ulang tahun ke-5. Wow, selamat ulang tahun cantik. Iya, mari kita buka kadonya. Dari siapa dulu nih sebutin nih? Ini dari yang namanya Satan. Oh, Sama ini Anissa, oke. Silakan buka. yang ini. Wow, terlihat sangat antusias. Berarti dia jadi basic ya nih kalau dalam kado nih. Best dulu. Pengalaman sih karena biasa enggak. Berarti basic ya, udah banyak. Aduh, mau sering banget sayang bukan ya? Aduh. Ya, wow, apa ini? Wow, kira-kira apa nih teman-teman? Namanya. Selamat ulang tahun Kahiyang. Semoga tambah soleha, pinter, selalu diberikan kesehatan, selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Dari Sultan. Bilang apa? Makasih. Terima kasih Sultan. Mari kita buka. Ya, siap. Ambil kartu. Bisa nggak tonton ya? Mau dibantu? Enggak, oke. Bismillahirrahmanirrahim. Pintar. Nah, satu lagi dong. Satu lagi, Oscar, kita. Bukan saya ini. Nah. Siapa tadi dulu? Terakhir, coba pintar. Wow. Oh, besar sekali. Ada tempat bubble-nya dong. Pas banget Mama udah beliin bubble yang refill-nya ya. Jadi bisa main banyak deh. Aduh, sakit saja. Sakit, kejepit. Wow, 2 bubble-nya, geng. Terima kasih ya, Sultan. Iya. Jayong langsung mau kasih kado ini ke Mama. Ya kan, Yong? Buat Mama kan? Jadi si baterai dulu, Bun. Selanjutnya. Oke. Iya, siap. Tidak ada Anissa kayaknya. Wah, Bang ada tumbler keren banget. Buat apa ini? Apa ya? Jangan. Kau sedih. Ya, bantu di ini. Nah, ini Kahiyang. Wow, gambar-gambar dong. Wow, Banget. so cute. Cocok banget tuh buat Mama. Oh, emang buat Jayong? Oh iya. Makasih teman-teman. Iya, yang hari dapat apa aja sih? Dapat botol minum sama botol. Wah, keren banget. Ya udah ada. Jangan lupa balik lagi ke channel Kahiyang Komen Jawa.